Räägiksime siis Eesti keele ühendkorpusest, selle uusimast versioonist, aga kõigepealt taustast natukene ka. Eesti keele ühendkorpuste sari on kaasaegseim, mahukaim ja žanriliselt mitmekesiseim eestikeelsete digitekstide kogu, mis on valminud Eesti keele instituudi ja meie Suurbritannia ja Tšehhi kolleegide koostöös. Ja me oleme seda nüüd kogunud ja välja andnud, avaldanud 10 aastat ja esimene versioon ilmus 2013 ja tollal oli see ka päris suur, selle aja kohta oli 563 miljonit sõna. Nüüd selle aasta alguses valminud 2023. aasta Eesti keele ühendkorpus sisaldab juba 3,8 miljardit tekstisõna. Ja siin slaidil on ka viide minu ja Leena artiklile, et kui te tahate teada selle korpuse kokkupanemise põhimõtetest ja mida ta sisaldab täpsemalt, siis lugege sealt lähemalt. Aga Eesti keele ühendkorpus, selle aasta alguses ilmunud ühendkorpus, sisaldab 13 allkorpust. Ja siin, nagu nüüd kui tagasi mõelda, eelmisele ettekandele ka, siis mahukaimad neist on veebist kogutud korpused, veebikorpused. Täpselt nendel samadel aastatel, kui ühendkorpuse versioon ilmus, siis kogutud kokku tekstid. Aga ka see viiendal kohal siis mahu mõttes ajamärgistatud uudisvoogude korpus, sellest ma räägin hiljem natukene lähemalt, et mida ta sisaldab. Ja ühendkorpus sisaldab ka Tartu Ülikoolis kogutud koondkorpust ja tasakaaluskorpust, kus on tekstid 90. kuni 2008. aastani. Ja ka eestikeelse Wikipedia ja 2017. aastal Wikipedia arutelud oleme ühendkorpuse osaks pannud. Ja eraldi oleme teinud siis jõupingutusi selleks, et lisada sinna just akadeemilisi tekste, teadusajakirju ja ilukirjandust. Ja nüüd selles uues ühendkorpuses ongi, meil on kaasaegset ilukirjandust ja vanemat ilukirjandust. Ja siin slaidil on näha ka meeskond Eesti keele instituudis, siis 4 inimest, kes töötasid selle korpuse kokkupanemise nimel ja Tšehhis siis Brnost 7 kolleegi. Ja lihtsalt, et mitte ära hirmutada, mis see veebikorpus on, et siin on lihtsalt slaid, et mis sorti tekstid seal, mis kohtadest kogutud tekstid siis ühendkorpuses on. Et nagu ka Vatslav rääkis, meediaportaalide perioodika väljaannete tekst on kõige rohkem, aga meil on seal ka palju ametlike ja haldustekste, asutuste, kodulehti ja veebipoode. Veebipoode on praegu massiliselt veebis ja ka blogisid ja foorumeid loomulikult. Ja siis need tekstid siin, teaduskeel ja kirjandus, et need teaduskeel on ka just kui veebist kogutud, et me kasutasime selleks ühte veebis olevat repositooriumi, Directory of Open Access Journals, kus on mitmeid Eesti teadusajakirju. Ja ilukirjanduse nimel siis nägime vaeva ja nüüd annan sõna Madisele vahepeal, kes räägib täpselt, mis me tegime. Mis me tegime? Vaat selle kohta on küll raske öelda. Kogusime kokku nii palju ilukirjandust, kui me saime. Tähendab erinevatest žanritest. Siin on romaane, novelle, lühi, jutte, laste raamatud, följed, ühesõnaga kõike, mida me kätte saime. Ja mitte ilukirjandust ka nii palju, kui meil oli võimalik teda koguda. Natukene on selles korpuses vana ilukirjandust, noh see natukene 7 miljonit ei tundu just aga vähe, aga tegelikult võrreldes muuga teda on vähe ja rohkem on kaasaegset ilukirjandust, mis tähendab siis aastast 2000 peale erinevatelt kirjastustelt, erinevatelt autoritelt Eesti originaale, aga neid Eesti originaaltekste on märksa vähem kui tõlke teoseid. Ja autoreid, keda on tõlgitud, need on päris palju. Mis info avaneb ühe raamatu kohta? Kui me otsime sõna muumitroll korpuses, siis me leiame, et ta on ilukirjanduse alakorpuses, et ta on laste raamat, see on tema autorkirjas, originaali pealkiri, Eesti pealkiri, mis keelest on tõlgitud, kas on tõlkeraamat või on originaal eestikeelne, kes on kirjastanud ja mis on originaali ilmumise aasta ja nii edasi. Ja ma tegelikult tahtsin jõuda selle põhijutuni, et esiteks kogu aeg räägitakse, et ilukirjandust on vähe korpuses, pange rohkem, ei saa hästi. Autoriõigus on risti põiki ees, kuigi selle paragraaf 19, lõige 1.1 ja punkt 3 annavad täiesti loa kasutada ilukirjandust teaduseesmärkidel
ja täpselt selle järgi me oleme ka tegutsenud. Ja praegu on meil umbes sama palju ilukirjandust, kui on Abruka, tähendab Ilu Plus, mitte ilukirjandust, aga kirjastustelt, kirjandusalgkorpuses, on meil umbes sama palju, kui on Abruka raamatukogus ilukirjandust ja lasteraamatuid. Et selline väike võrdlus. Muidugi me soovime, et saaksid olla tasakaalus nii kirjastuste huvid, et nad ei peaks kartma, et äkki me läheme kuhugi tänavanurgale müüma nende raamatuid ja teiselt poolt, et uurijate huvid oleksid ka kaetud, ehk et me saaksime korpuses keelt uurida. Ja meie suur ideaal on muidugi see, et kõik raaras olemas olevad raamatute digiversioonid saaksid ka meie korpusesse, aga need läbirääkimised, need käivad, need on väga pikad ja põhjalikud, aga need käivad ja lootust selleks on, mitte homme, mitte üle homme, aga tulevikus siiski. Ja kui öeldakse, et aga korpusi ju ei ole tasakaalus, siis selle peale, et miks teil kirjandust on nii vähe ja kõike muud on nii palju, siis see vastus on väga lihtne, et uuemal ajal juba mitukümend aastat enam korpused ei peagi tasakaalus või keeleteaduses ei loetagi tasakaalus korpust mingisuguseks eraldi väärt uurimisobjektiks, kuna keel ise ei ole tasakaalus. Aga sellegi poolest me tahaksime, et ilukirjandus tuleks rohkem. Ja eesmärk on ka see, et praegu Sketch Engine'is kätte saadav ühendkorpus saaks kõigile vabalt ligipääsetavaks. Et mis moodi seda teha, mis kus kohas, see on arutelude küsimus. Üks põhipunkt on siin just nimelt see, et me ei saa minna avaldama kellelegi neid täistekste, mis on meie käes. Nii et kui me selle tehnilise lahenduse leiame, siis me saame ka neid korpusandmeid jagada. Ja loomulikult siis kogumistöö aktiivselt jätkub ja läbirääkimised selle nimel, et me saaksime rohkem raamatuid ja rohkem tekste. Et see oli lühidalt minu ülevaade sellest kirjanduse temaatikast ja ma annaksin nüüd sõna tagasi või edasi. Aitäh! Läheks tagasi nüüd siis veebi tekstide juurde. Et see materjal, mis sealt veebist kokku koguti, nüüd just selle uue ühendkorpuse 2023. aasta jaoks koguti kokku 46 770 lingilt. Ja neist 5000 anti mulle niimoodi käsitsi kontrollimiseks selline loend. Et see 5000 tundub küll väga väike. Aga väike võrreldes 46 770, aga need tekstid, mis sealt alla laaditi, moodustasid 96% kõigist kogutud tekstisõnadest. Ja selle kvaliteedikontrolli nii-öelda mõte oli siis tuvastada masintõlkelisi masina loodud tekste ja eemaldada need korpusest. Ja selle käsitöö tulemusena umbes 40% kogutud materjalis siis eemaldatigi. Ja siin on ka väike tabel siis nendest kõige siis veebikorpuse veebiallikate esikümnest nii-öelda, kus kõige rohkem tekste alla laaditi. Ja paralleelselt selle masintõlkeliste tekstide tuvastamisega ma tegelesin ka veebitekstide klassifitseerimisega. See oli siis URL-i põhine, linki põhine ja kasutasin kolmetasandilist klassifikatsiooni. Sellist ülemat klassi nimetasime žanriks või siis laiemat klassi ja kitsamad on siis teema ja alteemad. Et žanri siis määrab kirjutamistiil, näiteks ilukirjandus või siis avaldamiskoht, näiteks e-poed. Et see e-kaubandus tuli meile omaette žanriks, kuigi ta ei ole klassikalises mõttes žanr. Ja teemad võivad olla siis žanride ülesed, et näiteks kui me räägime spordist, et me võib olla ilukirjandusteos või mingi sportlase memuaar, autobiograafia, mille siis žanriks saaks ilukirjandus, aga teemaks sport, aga samamoodi võib olla mingi e-pood, mis tegeleb spordikaupade müügiga, siis see samuti on e-kaubandus, aga teema on sport ja sport ise, võis omakorda jaguneda väiksemateks allteemadeks, näiteks korvpall, jalgpall ja nii edasi. Ja neid käsitsi klassifitseeritud andmeid kasutati siis treeningandmetena ja klassifikaator määras ka teemad, žanrid, allteemad siis tekstidele, millele käsitsi ei olnud märgendatud juhul, kui see klassifikaator oli kindel selle teksti parameetrite põhjal, et see tekst kuulub sinna žanrisse või teemasse. Ja selle käsitsitöö ja automaatse töö tulemusel on žanr määratud umbes 79
ja teema umbes 50% tekstidest. Ja ühendkorpuses 2023 on meil tegelikult 8 žanrit, et siin ma olen kokku pannud ilukirjanduse ja mitte ilukirjanduse, et need me ka klassifitseerisime eraldi, aga siin ma panin, siin slaidil on nad koos. Et kõige rohkem on siis meil perioodikat, siis blogisid, foorumeid ja pärast ilukirjandus siis e-kaubandust entsüklopeediat, mis on Wikipedia ja Wikipedia-laadsed lehed. Ja siis akadeemiline kirjutamine, noh, näha, et see on meil selline vaeslapse rollis, et teda on seal vähe võrreldes teiste tekstidega. Ja teemasid on meil ühendkorpuses kokku 21, neist kõige mahukamad kultuur ja meelelahutus, sport, poliitika, valitsemine, tehnoloogia ja IT. Ja nüüd ma räägiksin natukene sellest ajamärgistatud uudisvoogudest, sellepärast, et üks funktsionaalsus, mida Jelena hakkab näitama, töötab selle peal, et meil ühendkorpuses üks alamkorpus on ajamärgistatud uudisvoogude korpus, see sisaldab tekste aastast 2014 kuni 2023. Et see on siis tegelikult selline staatiline väljavõtte kahest dünaamilisest ajas muutuvast korpusest, mis on Sketch Engine'is eraldi kättesaadavad. Üks on siis JSI ajamärgistatud eesti keele uudisvookorpus ja teine Estonian Trends. Et seda Estonian Trends, see on nüüd jällegi käsitsi tuvastatud allikatest, need on siis veebilehed, mis töötavad RSS-funktsionaalsuse peal, kust iga päev, kui midagi seal avaldatakse, siis neid dokumente laetakse iga päev alla ja Sketch Engine'is, siis korpuspäringusüsteemis, seal uuendatakse umbes kord kuus seda korpuse sisu. Ja vaatasin just nüüd selle nädala seisuga umbes 218 miljonit tekstisõna ja on kogutud umbes 500 veebilehelt ja siis jällegi need allikad on siin tabelis näha, et missugused need kõige rohkem avaldavad tekste. Ja nüüd annangi sõna Leenale. Nii, mina nüüd räägingi nendest uutest analüüsivõimalustest ja siin on oluline öelda seda, et mõned need uued funksionaalsused on sellised, mis sõltuvad keelest, eks ju. Ja selleks me teeme koostööd siis lexical computinguga, no näiteks sellised asjad, et oleksid sõnavisendid ja termini tuvastus. Aga mõned funksionaalsused on jällegi sellised, mis ei ole keelespetsiifilised. Nii et kui näiteks Sketch Engine'is ilmub uus funksionaalsus, siis see rakendub ka eesti keelele. Nii et viimase 2 aasta jooksul ongi need uued funksionaalsused, millega me oleme tegelenud, ongi sõnavisendid. Et seal on nüüd rohkem grammatilisi suhteid ja me proovisime rakendada süntaksi märgendust. Kollokatsioonide žanriline temaatiline kuuluvus, kohe näitan. Ja siis need diakroonilise analüüsi funksionaalsused timeline trends ja tähendusvihjed. Nii, esimene ongi, et žanrid ja altteemad sõnavisendites. Et see funksionaalsus, kas siin on see? Jah, jah. See näitab siis seda, et no näiteks siin on meil praegu tegusõna mängima ja see esineb subjektiga, ütleme, meeskond mängib, eks ju, ja siis mängib meil ka muusika. Ja see funksionaalsus näitab nüüd, et see näiteks, et meeskond mängib, see esinebki kõige rohkem just spordivaldkonnaga seotud tekstides, aga jällegi muusika mängib kultuurivaldkonnaga. Järgmine funksionaalsus on trendid. Siin on praegu üks pilt ka, eks ju, et see siis nüüd näitab meile keelendi kasutus teatud ajaühiku jooksul, et meil on kuu, kvartal ja aasta. Ja selleks ongi nüüd see ajamärgistatud korpus, mida me kasutame. Ja tulemuseks on meil loend sõnadest ja kui see kasutus suureneb, siis nool läheb üles ja kui kasutus väheneb, siis nool läheb alla. Ja siin on nüüd praegu aprill 24, nii et suht hiljutine seis ja tegelikult siit me kohe näeme, näiteks kui me vaatame seda tulpa, et näiteks sellised sõnad nagu korona, statistika, korona, test, eks ju, et nende tendents on selgelt nagu alla poole, eks ju. Jällegi seoses sellega, et meil nüüd sõda, et siis sellised sõnad nagu sõjablogi, sõjaväe ülem ja agressiooni, sõda ja nii edasi, et need sõnad on siis selgelt tõusvas trendis. Nii et kui me leksikograafiliselt kirjeldame või tuvastame uusi sõnu, siis meil on sellised tööriistad kasutada. Nüüd ajajoon. Et see funksionaalsus näitab nüüd sõna sageduse distributsiooni diakroonilise attribuudi järgi, nagu siin praegu on.
et üks näidissõna on meil siin abieluvõrdsus, nii siin ta on, ja me tegelikult näeme, et see on just hüppeline kasv ja 23. aasta teises kvartalis. Ja kui nüüd analüüsida neid ekstralingvistilisi nii-öelda sündmusi, mis meil toimuvad, siis ongi niimoodi, et just sellel perioodil läbis valitsus riigikogus usaldushääletuse, mis oli seotud abieluvõrdsuse seadusega. Või näiteks see vaktsineerimine, see on ka ilmselge, et millel ta läks nagu ülesse. Ja see on nüüd selline lumi kasutussagedus, et see on selline ilus pilt, kus me tegelikult näeme seda vastavust, eks ju, et nii kui on talv, siis me räägime sellest rohkem, nii kui on suve, räägime sellest vähem. See ajajoone funksionaalsus, see rakendub nüüd ka sõnaloendites. Näiteks siin me oleme Kristjanaga valinud sõna droon, praegu väga siuke paraku sõna, mille sagedus aina suureneb. Me näeme seda siin, eks ju. Aga nüüd näiteks sõnaloendis ma saan otsida, et näiteks droon ja kõik drooni lõpulised sõnad. Siin on luuredroon ja ründedroon ja kamikadzedroon. Ja näiteks me näeme kohe, et see ründedroon näiteks näete, et nii täitsa tõusvas trendis. Ja meredroon näiteks ka, et seni ta ei olnud üldse meil kasutuses nüüd järsku aastast 22 tõusvas trendis. Nii. Aga järgmine uus funksionaalsus ongi tähendusvihjed ja see on nüüd selline, et kuidas see toimub, et ta kasutab tegelikult nende tähenduste tuvastamiseks sõnavisandeid ja rühmitab neis esilduvaid kollokatsioone vastavasse tähendusgruppidesse. Et inglise keeles ongi, et ta ei ole tegelikult identification of word senses, ta ongi word sense induction. See on oluline nagu öelda, et siis me tõlkisime nagu tähendusvihje. No näiteks meil on siin eessõna mängima ja tegelikult mis tähendused siit kooruvad välja sellest analüüsis, et esimene on näiteks, et mängu minut koos seis värava väht mänguliselt, eks ju. No selge see, et see on selline tähendus, kus sõna mängima on spordivaldkonnas. Järgmine näiteks on selline, et hullama, mürama, põngerjas, eks ju, et siis on laste need mängud, eks ju. Ja kui näiteks vaatame siin, et siis näitlema, näitamine, näite ja nii edasi, et see on siis teatrivaldkond. Nii et kui me leksikograafiliselt analüüsime sõna tähendusjaotust, siis me saame sellele toetuda. Või näiteks veel üks näide sõna leht. Siin on ka selline polüseemia, homonüümia uurimiseks ka selline ikkagi vihje on olemas, et see esimene on siis niimoodi, et link, see on see veebileht, eks ju, järgmine on toimetusajaleht, siis tuleb juba see kastan ja vahtrapuu, see on siis puuleht ja siin on ka näiteks, mis tegusõnadega ta koos esineb, et linkima, et siin on jällegi see veebilehe tähendus. Nii et nende funksionaalsuse hulk aina suureneb Sketch Engineis ja meie muidugi loodame, et meie koostöö jätkub ka edaspidi ja meil käibki nüüd selline süstemaatiline töö korpuste kogumise eesmärgil, et meil ei ole ainult neid veebikorpused, millest Kristjan rääkis või ilukirjandus, millest Madis rääkis, vaid meil on eesmärgiks ka valdkonna korpuste kogumine, õppijakeele korpused, õpikute korpused ja nii edasi. Nii et mida rohkem materjali meil on, seda paremad meil need leksikograafilised allikad ja terminograafilised allikad ka muidugi. Ja viimane lause on siin see, et kokkuvõtteks, et meil on nüüd tekkis keele- ja kõnetehnoloogia osakond, kus on eraldi selline suund just nende suurte keelemudelite arendamine ja seoses sellega nemad tegelevad ka intensiivselt igasuguse materjali kogumisega. Ja sellega on meil ka lootust, et see materjal ka ükskord jõuab sinna ühendkorpusesse ja siis meil on veelgi rohkem andmeid. Nii et sellega me lõpetame. Nii et jaotame küsimusi. Aitäh. Ja tõesti, on mõni hetk veel aega küsimusteks. Ja seal taga. Kristina tuli siia.
Tervist, Ander Adams on Haridus- ja Teadusministeeriumist. Ma tahaks küsida kahte asja tegelikult. Esmalt seda, et teil oli seal slaididel see ühendkorpuse praegune jaotus. Missugune see teiste keelte puhul üldiselt žanride mõttes on või ütleme nende registrite puhul? Kas teil see teha või ka on, et kas need on ka rahvusvaheliselt keeltelõikes nagu pigem sarnased või nad on erinevad, kas nad peavadki olema siis sarnased? Ja teine küsimus on selle kohta, mida mainis Madis ja mis puudutas neid autoriõigusi, et ütleme, kui täna seadusandus keelab, kas te ise olete mõelnud ka seda, et kas on veel mingisuguseid alternatiive, millega me saaksime näiteks seda ilukirjandus sinna tuua juurde, ma ei tea, ostagi mingi litsentse, kasutuslitsentse või asju. Et sellised küsimused alustaks, et väga head küsimused. Jah, ma selle allkorpuste kohta ei tea, et oleks mingisugus sellist võrdlust välis teiste keelte korpustega. Tõenäoliselt pannaksegi korpusesse kõik, mis on olemas. Ja veebi kogutakse küll, et see on kõige kiirem ja lihtsam ja odavam viis teksti kätte saada ja et keele uurijatel oleks allik, andmeid. Aga kui nüüd panna järgmine slaid, et kus need teemad on, et ei, järg. Mine, et kus on need kus on need teemad, et žanrid ja teemad, et ma tean küll, et siin need meie Tšehhi kolleegid, nemad andsid meile küll ette, tähendab, me üritasime neid tekste klassifitseerida juba alates 2013. aastast, aga siis oli tollal meil väga vähe neid žanreid, aga nüüd siis alates eelmisest ühendkorpuse versioonist 2021 me tegime seda niimoodi süstemaatilisemalt ja siis küll meie Tšehhi kolleegid saatsid sellise nagu inspiratsiooniks mingisuguse enda liigenduse, mida ma siis võtsin aluseks, aga täiendasin vastavalt sellele lihtsalt, mis mulle vastu vaatas. Ja kui nad said tagasi minu käes selle tabeli, siis nemad võtsid omakorda minu tabeli endale nagu niimoodi aluseks. Et nad tahaksid ka, ma tean, et nad tahaksid küll, et korpused oleks sarnaselt temaatiliselt jaotatud. Tordilõigud, ma ei usu, et nad võrdsed on. Ma tahtsingi, kui kohib, ma lähen. Madisel on veel vastamata. Okei. Jah. Autoriõiguste kohta, no väga lihtne, läheme raamatu kokku ja hakkame telefoniga pildistama. See ongi see lahendus, ega muud ei ole. Tegelikult ikkagi korpuste jaoks on vaja päriselt see küsimus õiguslikult läbi rääkida ja see võimalus saada, et siis me saame hakata rääkima päriselt mahukatest tekstidest. Erand, mille alusel seda saab teha. Ainult teaduskasutuse erand ei ole see asi, mille järgi purjetada. Noh, jah. Teksti andmekaeve erand saab ainult see olla. Aga ma tahaks, meil on aega natuke vähe, ma võtaks oma õiguse, moderaatori õiguse ja küsiks selle teema siltide kohta. Et kas ma sain õigesti aru, et 50% ainult on saanud teema sildid külge? Sul oli see mingi tuvastamistäpsus? Ja oli 50 teemasid vähem ja žanreid rohkem. Ja 50% umbes korpusest. Aga sa küsisid ka 2 aastat tagasi sama küsimuse ja siis oli see protsent äkki 30 või midagi sellist. Iga korraga. Edu on, aga mis ikkagi teha selle ülejäänud 50%? Aga vaata, see ongi keeruline, et näiteks perioodika, kui ma vaatan Postimeest või Õhtulehte, siis ma ei saa talle määrata mingisugust teemat, sest nad kirjutavad kõigest. Et see on lihtsalt, ja perioodika on kõige suurem žanr siis korpuses, et jah, on küll mingisugused teatud ajakirjad, mis näiteks kirjutavadki ainult, ma ei tea, jalgpallist, et jalgpalli ajakirja, siis on perioodika, mille teema on jalgpall, aga kõik need kõige mahukamad, mis kõige rohkem toodavad tekstilist materjali, et need ei ole võimalik lihtsalt. Võibolla siis teema sildistamine natukene ümber mõelda. Jah, sest praegu see on URL-i põhine. Jah, just, et sellepärast peaks natuke ümber mõtlema, detailsemaks võibolla. Jah. Nii. Minu keel näitab, et aeg kahjuks on läbi. Jah, aitäh.